Otwa li tu na ovaholike. Tangi unene eshi nomOsoondaxa ei yonena twa mona efilonghenda li laTate Kalunga tu dule okukala apa melongelokalunga kefilonghenda laKalunga alike. Kalunga ne tu kwafe tu dule okutambula osho eshi tu longekidila melongelokalunga eli. Nandi mu tambule onye ovakwaneongalo novaenda, eshi mwe uya apa tu kaleni melongelokalunga, nande otu li momwaalu munini. Efimbo shaashi osho tali ti, Ondjovo yaKalunga otai ti, Opo tapa ongala vavali ile vatatu medina lange, Ame ohandi kala mokati kavo. Hoveleni hano elongelokalunga eli medina laKalunga Xe nolOmona nolaMhepo Muyapuki. Amen. Ohatu imbi eimbilo 499. Eimbilo 499. 499. Medina laxe nolomona nolomhepo iyapuki. Ileni tu kuwilileni Omwene, tu nyakukilweni emanya lexupifo letu, osheshi Oye Kalunga ketu, ndele fye oshiwana shoufita waye needi domeke laye. Efimano olaxe nolomona nolomhepo iyapuki, ngaashi la li tete, nonena eli, noalushe fiyo alushe. Amen. Ovamwatate vaholike muKristus Jesus, nomOsoondaxa ei yonena otwa ongala apa koshipala shaKalunga tu mu hambelelele oilonga yaye iwa, fye tu mu yave oufyoona wetu, Kalunga ketu e tu pe oyo twei pumbwa yokeemwenyo naayo yokomalutu. Ndelenee shaashi Kalunga Oye omuyapuki, fye atusheni ovanhu ovanamatimba. Tu lixupipikeni hano koshipala shaye, tu mu hepaululile omatimba etu, fye tu mu indileni atusheni e tu fileni onghenda. Onghee hano, tu tweni eengolo atusheni, fye tu tyeni. Meni lomokule ohandi ku kuwile, Omwene, Omwene uda ondaka yange, omatwi oye naa tambule ondaka yomailikano ange. Omwene ngeenge to kala nokudimbulukwa omatimba, Omwene olyelye ta dulu okukala po? Ndelenee puove ope na edimepo lomanyonauno, opo u tilike. Onghee hano Kalunga kange file nge onghenda omolwouwa woye muhapu. Dima po omanyonauno ange efilonghenda loye lihapu. Koshe nge shili oulunde wange, Ove u fete po omanyonauno ange. Osheshi ondi udite omanyonauno ange nomatimba ange alushe e li koshipala shange. Omwene, tu fila onghenda. Mwene, tu fila onghenda. Kristus, tu fila onghenda. Mwene, tu fila onghenda. Omwene ota ti, Ino tila, Aame onde ku kulila, Ame onde ku ifana edina loye, oove owange. Osheshi eemhunda nande odi dikuke po noikulundudu nande oi tengauke, ouwanghenda wange itau kanduka po vali pwoove, nehanganombili letu naove itali tenguka po. Omwene na ku kufile onghenda, osho ta ti. Paendjovo edi dOmwene handi mu ingidile amushe edimepo lomatimba, omedina laKalunga Xe nolOmona nolOmhepo Iyapuki. Amen. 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 Omwene na kale nanye. Natu indileni. Kalunga omunamutimanghenda ohatu ku indile, pa ovatumwa voye oshali shOmhepo Iyapuki, va shiive okuhepaulula nawa Omumwoye Jesus Kristus omuvalelwa komushiyakano. Tu pendula mo meemhofi doulunde Ove u tu itavelife Omukulili wetu, opo tu mone ombili nomwenyo waalushe. Ovaholike, natu ka pwilikineni neemwenyo da yuka Eendjovo daKalunga da ufilwa Osoondaxa yonena. Ohatu ke di leshelwa okudja mEpsalome 112, ovelishe onhinhano fiyo onhimugoi. Elao lovatilikalunga. Ou ha file onghenda ndee ta yandje nokuhateelela sha, oye omukalinawa. Ta diinine oinima yaye pauyuki, shaashi ye iha tengauka nande. Okudimbulukiwa kwomuyuki otaku kala alushe. Omalwaambo mai ye ite a tila. Omutima waye ihau mbadapala, ihau mbadapala, we lineekela Omwene. Omutima waye owa dja oumbada, ye ita tila sha nande osha, fiyo ote litangele, te litadele ovatondi vaye. Ta yandje neke la kumatuluka, neehepele ohe di pe oshali. Ouyuki waye otau kala po fiyo alushe, oluvinga laye otali yeluka pombada la tumbalekwa. Amen. Eongalo eholike tu fikameni atusheni, fye tu hepaululeni eitavelo letu nolOvakriste aveshe. Ame ohandi itavele Kalunga Xe, Omunaenghono adishe, Omushiti weulu nowedu. Ohandi itavele Jesus Kristus, Omona waye ewifa, Omwene wetu, oo a dalwa kOmhepo Iyapuki nokokakadona Maria. Okwa hepekwa mounyuni waPontius Pilatus, a valelwa komushiyakano, okwa fya nokwa pakwa, ye okwa ya moshovafi, a nyumuka efiku etitatu koufi, a londa a ya meulu, a kala omutumba kolulyo laKalunga Xe Omunaenghono adishe. Ndele oko ta aluka ko te uya okutokola ovanamwenyo novafi. Nohandi itavele Omhepo Iyapuki, neongalo limwe liyapuki lOvakriste aveshe, nehangano lovayapuki, nedimepo lomatimba, nenyumuko lovafi, nomwenyo waalushe. Amen. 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 Onghenda laye, fimbo laye teelela, loku ke ku hekelekifa. Efilonghenda lOmwene wetu Jesus Kristus nohole yaKalunga Tate nehangano laMhepo Muyapuki nali kale pamwe nafyeni atushe, onena nofiyo alushe. Amen. Kalunga Tate omuholike nOmwene wetu Jesus Kristus, nomosoondaxa ei yonena, Soondaxa yamukwetu, twe uya apa koshipala shoye, tu ku pandulile efilonghenda loye, eshi we tu yeululila oivelo yotembeli yoye iyapuki. Otwa hala okupwilikina kondjovo yoye, Kalunga Tate omuholike. I tu fatululila, tu kwafa tu i diinine fiyo otai tu twalelele momwenyo waalushe. Amen. Ovamwatate ovaholike, tu fikameni, fye tu pwilikineni kevaengeli lOsoondaxa yonena. Olo twa pewa kulesha mEvaengeli paMateus, ekapiteli etitano. Mateus, ekapiteli etitano, ovelise 43 fiyo 48. Evaengeli paMateus ekapiteli etitano ovelise 43 fiyo 48 tadi ti, Onye omwa uda kwa tiwa, Hola omukweni, tonda omutondi woye. Ndelenee Ame ohandi mu lombwele, Holeni ovatondi veni, Ilikaneneni ovahepeki veni, opo mu ninge ovana vaXweni meulu. Osheshi etango laye ote li pitifile ava vai naava vawa, nodula ote i lokifile ovayuki naava vehe fi ovayuki. Osheshi ngeenge mu hole ava ve mu hole, omu na oku ka pewa ondjabi yashike? Novafutifi ihave shi ningi yo. Ndele ngeenge hamu popifa vakweni aveke, mu shii hamu ningi oshinima shinene? Novapaani ihave shi ningi yo. Kaleni hano mwa wana mwa pwa, ongaashi Xo yeni meulu a wana a pwa. Halleluya! Halleluya, halleluya, halleluya. Ovaitaveli vaholike, Osoondaxa yonena, Osoondaxa 14 ya landula Pentekoste, ile ya landula etililo lOmhepo Iyapuki, noya pewa oshipalanyole Omukwetu, ile Osoondaxa yOudiakoni. Mefiku eli, mOsoondaxa ei, Omido adishe odo twa dja, otwa konekeni kutya Osoondaxa ei ohai kala inene momaongalo omongeleki yaElcin, omo ovanhu vaKalunga ovo ihava dulu okulikwafa vo vene tava kwafwa kuvakwao, tava ka kongololwa komikunda nomikunda, tava ka talwa momaumbo avo, ovakulupe, oilema. Ovanhu ovo ihava dulu okulikwafa vo vene va etwe kelongelokalunga. Peemhito dimwe, omaongalo ohae va longekidile nokamusha. Ovanhu ava ohava kala ve udite ombili, ohava kala ve udite oupopepi novanhu vakwao tetetete, hava kala yo ve udite oupopepi naKalunga. Vamwe nomodula eedula donhumba da pita po, ina enda mongeleka, ina kala melongelokalunga. Efiku nee loovakwetu ta etwa apa, oha kala e udite nawa. Ovakulupe ve udite ombili, oilema i udite ombili, ovayambidida ve udite ombili, ndee tava kala apa, ndee tava udifilwa Ondjovo yaKalunga, ndee tava yakulwa yo neyakulo olo va longekidilwa komaongalo avo koshimungu shoudiakoni, tava shuna komaumbo. Nena, omudo ou woneudo, Osoondaxa ei, ohatu i dana ngaha, ovanhu vetu ve li komaumbo, novakwaneongalo vahapu ve li komaumbo. Vahapu kave udite ombili eshi va ika Osoondaxa yavo. Ovakulupe tave uya apa tava shakene novakulupe vakwao ve leefa nale. Ovanhu tave uya apa moipundi yomongeleka yavo va efa mo nale. Nena otave i dana ve li komaumbo vehe udite ombili. Tave i dana tave lipulapula. Neongalo alishe otali shi dimbulukwa nawa. Ashike nande ongaho, Kalunga ketu, oo Kalunga e li apeshe, nomOsoondaxa ei yonena yomukwetu, ovanhu inave uya apa mouhapu wavo, moukulupe wavo, mouyambididwa wavo, ovanhu inava longekidilwa sha keongalo lavo, Kalunga Tate okwe va longekidila sha Ye mwene, e va popife, keshe umwe ponhele yaye opo e li. Fye otwe uya apa kefilonghenda laKalunga, ovo tu li po. Tu fikife etumwalaka eli leyakulo lomunhu waKalunga kuvakwetu. Twa hala nande otu li mefimbo eli la Covid 19, etumwalaka eli li fike kovanhu vaKalunga. Etumwalaka leyakulo, etumwalaka lohole, etumwalaka lomukwetu tali tu dimbulukifa kutya efiku eli lonena tali tu dimbulukifa kutya Jesus mokukalamwenyo kwaye nomelongo laye okwe tu pa oshiholelwa shiwa. Oshiholelwa shiwa shohole yaKalunga ihe na eengaba. Kristus okwe tu pa oshiholelwa shohole yaKalunga ihe na eengaba. Eshi a kala kombada yedu, ina tya, Ohandi ame kwaava, ndele okwe, okwe, okwe uyila ovanhu aveshe. Ohole yaKalunga ihe na eengaba. Kristus okwe tu pa yo oshiholelwa eshi kwa li ta pulwa komunongomhango umwe kutya ondi na okuninga shike ndi fyuulule Ouhamba weulu. Okwe mu pa oshiholelwa shehokololo lomulumenhu a dengwa keembudi. Omulumenhu a dengwa keembudi ndee ta kala a nangala moixwa, ashike eshi a ka tala shiimba oku wete omunhu wopopepi naKalunga. Omunhu wopopepi neengulu ta ende po. Omidjalo davo okwa li e di shii kutya ou wopopepi neengulu ou, omolwaasho handi mono ekwafo nena. Ashike okwe mu pitilila po. Ndee tapa ende vali natango nomufita. Omuyakuli weongalo laKalunga, wovanhu vaKalunga, naye okwe mu pitilila po. Ashike ope ke uya Omusamaria, oo va li va dinika, oo va li va talika ovapaani, ndele oye e mu yakula, ndee te mu londeke po, ndee te mu twala nokoshipangelo, ndee te mu futile noimaliwa yaye a kufa mondjato yaye. Ke mu shii nale. Ye okwa li a talika nee nokuli kutya ye omupaani. Jesus okwa dimbulukifa nomunhu winya ta ti, Naave inda u ka ninge ngaha, opo u likole Ouhamba waKalunga. Mefimbo letu wa li fye otwa ninga shike? Mefimbo loye wa li ove owa ninga shike? Wa li ame onda ninga shike? Eyakulo lilipi nda yandja komunhu waKalunga? Oshiholelwa eshi otashi tu ulikile kutya fyeni ovanhu vaKalunga otwa pumbwa okuyakulafana. Inatu pumbwa okutala kutya ou olyelye, inatu pumbwa okutala kutya ou omuneumbo letu, oo tate ile omeme, inatu pumbwa okutala kutya ava ovakwanedimo letu, inatu pumbwa okutala kutya ava ookaume ketu. Inatu pumbwa okutala kutya ava ovakwashiwana voshiwana shetu ile edi eeforeigner, otwa pumbwa okudiyakula sha yoolokafana. Inatu pumbwa okutala kutya ou owomongudu yange yopolitika, otu li mongudu imwe aike, ohatu hoolola sha faafana. Inatu pumbwa okutala kutya ou omufita onga mukwetu. Inatu pumbwa okutala kutya ou ohatu imbi naye mongudu yolwiimbo. Inatu pumbwa okutala kutya ou omutekulu wange, ou omeekulu. Inatu pumbwa okutala kutya ou owomositafa yetu. Oye ndi nokuyakula shi dulife winya ndihe shii. Omatumbulo aa twa leshelwa nena otae tu dimbulukifa kutya eyakulo omunhu waKalunga okwa pumbwa okuyakula omunhu waKalunga keshe. Omatumbulo otae tu dimbulukifa kutya omukwetu oye omushitwa waKalunga keshe ta pumbwa ekwafo lange. Oshilonga shoudiakoni oshilonga sheyakulo shi longwe apeshe. Ovanhu va mone kutya, heeno, omufitaongalo ou ota yakula ovanhu vaKalunga shi fike pamwe. Ovanhu va mone kutya kansela ou ota yakula ovanhu vaKalunga shi fike pamwe. Ovanhu va mone kutya presidente ota yakula ovanhu vaKalunga shi fike pamwe. Ovanhu va mone kutya mwene womukunda ota yakula ovanhu vaKalunga shi fike pamwe. Elenga, ohamba, ovanhu ovo otava yakula ovanhu vaKalunga shi fike pamwe. Itava talwa komifika davo, itava talwa koulongelwe wavo, itava talwa koudalekele wavo, shaashi aveshe ovana vaKalunga. Kalunga okwe va shita oshifeka shaye, ovanhu vaye. Onghee neyakulo lavo nali kale la faafana. Vamwatate ovaholike, eendjovo donena otadi tu shiivifile kutya tu yakuleni ovashiinda shetu, tu yakuleni ovakwanaluhepo vaKalunga. Vahapu va pumbwa ekwafo letu. Inatu va pitilila po ngaashi Omulevi nomupristeli va pitilile po omunhu waKalunga a dengwa keengudi. Tu yakuleni ovadinwa vaKalunga, ovo va dinikwa kuKalunga, va dinika kovanhu vakwao, ovanhu vaKalunga. Tu va yakuleni, tu va yambulei po. Odino natu i va kufe moku va yambula po neyakulo letu. Tu yakuleni oilema, tu yakuleni ovayambididwa, ovanhu vaKalunga. Kalunga okwe tu tula po tu longe ponhele yaye. Kalunga okwe ku tula po u longe ponhele yaye. Molwaashi shiiva kutya oshilonga osho to shi longo, oto shi longo we shi pewa kuKalunga melineekelo u yakule ovanhu vaye, melineekelo u yakule oshiwana shaye. Onghee nee, longa nee, tu longeni nee, manga oufiku inau uya. Ino teelela kutya ohandi ka longa modula tai ya, ohandi ka longa nawa ngeenge nda ningi eedula ngapi, ohandi ka longa nawa ngeenge moilonga omu ndi li nda kala mo eedula ngapi, ohandi ka longa nawa ngeenge meongalo omu ndi li nda kala mo efimbo li fike peni, ohandi ka longa nawa ngeenge moukulunhu weongalo nda kala mo efimbo li fike peni, ngeenge mouudifi nda kala mo efimbo li fike peni, ohandi ka longa nawa ngeenge moumwene womukunda nda kala mo efimbo li fike peni, ile moulenga, ohandi ka longa nee nawa ngeenge muuminista nda kala mo efimbo li fike peni, ile muupresidende, ohandi ka longa nawa ngeenge moukwafidiakoni nda kala mo efimbo li fike peni. Longa nena, shaashi oufiku otau uya. Ku shii kutya onaini etango tali ku tokele, kandi shii kutya onaini etango tali ninginine nge. Longa oufiku otau uya, otashi ti, longa shaashi ku shii kutya ou li ko fiyo onaini. Tu longeni, tu yakuleni ovanhu vaKalunga. Longa hano, yakula nena. Yakula nena paife, manga Covid ina ya naave. Tu yakuleni ovanhu vaKalunga, manga Covid ina ya nafye. Katu shii kutya onaini tai nafye. Fye inatu yakula ovanhu vaKalunga. Tu va yakuleni, manga tu na efimbo. Ovanhu vaKalunga ovo oovakwetu. Tu shi shiiveni. Eshi ohatu shi shiiva ngahelipi ngeenge hatu diinine eitavelo? Eitavelo otali tu dimbulukifa. Eitavelo otali tu papudula alushe kutya omunhu waKalunga oo oye omukweni, nande ku mu shii. Omunhu waKalunga oo oye omukweni, nande owa shakena naye moilonga oye shi apa a dja, nande owa shakena naye mondjila oye shii apa a dja, oye omukweni. Onghee tu yakuleni oshiwana shaKalunga twe shi pewa kefilonghenda laKalunga. Tu diinineni eitavelo. Ondjovo tai ti, Holeni ovatondi veni. Kristus navo ve mu valela komushiyakano, ine va fingaela, ine va tumbulila omatumbulo efingo, kwa ti, Tate va dimina po, shaashi kave shii eshi tava ningi. Tu holeni ovatondi vetu. Tu va ilikaneneni, ngeenge pamwe otave tu ningi nai, ngeenge pamwe otave ku ningi nai, va ilikanena, Kalunga e va alulule. Holafaneni nomayooloko eni. Tu holafaneni nomayooloko etu oo twa na. Tu ilikaneni tu hele edimbuko nomefimbo laCovid 19 Kalunga a mweneke oshikungulu eshi. Tu ilikaneneni omutondi wetu. Omatumbulo a tongwa moteksti omu omutondi. Tu na nomutondi munene ou Covid 19. Tu ilikaneneni omutondi wetu ngaashi omatumbulo taa ti, Ilikaneneni ovatondi veni. Tu ilikaneneni omutondi ou Covid 19. Kalunga e mu xulife po. Ote shi ningi pafilonghenda laye. Tu diinineni eitavelo nomomafimbo madjuu, nomefimbo ngoo eli lovanhu itava ongala vahapu pEendjovo daKalunga. Fye tu uyeni, kutya otu li mo vavali, kutya otu li mo vatatu, kutya otu li mo vatano, tu diinineni eitavelo nomomafimbo madjuu. Kalunga ote ke tu yokola mo momafimbo aa madjuu. Fye tu kaleni alushe koshipala shaKalunga, Omushiti wetu, tu yakuleni oshiwana shaye ngaashi e tu ifana tu shi yakule. Mwene ne tu file onghenda. Omwene ne tu pe ashishe hatu shi pumbwa mefiku eli lonena, tu yakule ovanhu vaye, tu shiive kutya keshe umwe e li kombada yedu oye omukwetu, otwe mu pewa kuKalunga tu mu yakule. Amen. Alleluia, osho shili eendjamwenyo wetu pa Mwene ndjovo doye dombili meni letu kaleka. Hokwifa ngeendjovo doye, kwafa ndi ku longele, ndiha dje peemhadi doye ngaashi Maria yonale. Natu pwilikineni omaingido eongalo oo a longekidilwa Osoondaxa yonena yomafiku ahamano aSeptemba. Otae uya po ngaha, Eongalo otali shiivifilwa kutya tu twikileni okuninga omalongelokalunga momaumbo. Vahapu tu twikileni okuninga omalongelokalunga momaumbo ngaashi twa kala hatu shi ningi, shaashi kongulu nokoinaawola yetu nande ku na omalongelokalunga Osoondaxa keshe, otaku uya ashike ovanhu ngeenge ovahapu ove li omulongo aveke. Onghee tu ningeni omalongelokalunga momaumbo. Ohatu pandula ovo have limangulula ve uye apa tu kale pamwe melongelokalunga. Natu kale ngaho hatu uyeni kongulu, tu kaleni ngaho hatu uyeni kongulu, fye tu tale ngaa omwaalu ngaashi wa ufwa oo tu liufe kuo. Elelongalo leongalo letu la li la ongala momafiku ane omwedi ou ola diminina ovanashilonga veongalo omafudo ngaashi tashi shikula. Hano elelongalo ola diminina ovanashilonga veongalo omafudo ngaashi tashi shikula. Omudiinini woiniwe meongalo letu ota ka fuda okutameka efiku lotete laOktoba fiyo omafiku ane aNovemba, Kalunga ngeenge e shi hala. Hamushanga ota ka fuda Kalunga ngeenge e shi hala okudja momafiku ane aNovemba fiyo omafiku ahetatu aDesemba odula ei. Omudiakoni ota fuda momafiku eli 15 aDesemba fiyo 18 aJanuali odula tai ya. Hatu ende hatu shi ingida natango. Otu na oshinyangadalwa shoshikefa sheongalo osho shi li ko momafiku 25 aOktoba. Kalunga ngeenge e shi hala, twe shi ingida luhapu kutya ohatu shi ningeni pamukalo keshe oo tau ka kala tau dulika shi ningwe. Tu shi ilikaneneni, fye tu lilongekideni yo nawa. Otaku dimbulukifwa ovanyasha ve na omahombolo muOktoba naNovemba va kwatafane nomufita weongalo okuhovela mongula mOmaandaxa. Ava ve na omahombolo muOktoba naNovemba nava kwatafane nomufita weongalo okuhovela mongula mOmaandaxa. Atu dimbulukifa natango ovakwaneongalo vetu kutya natu diinineni shili omalandulafano oo a tulwa po mokukandeka omukifi woCovid 19. Tu likosheni keenyala, tu djaleni oulapi komayulu nokomilungu. Ashisheshishe twe shi lombwelwa, tu likaleni kokule eemeta donhumba. Inatu endaendeni inashi pumbiwa, tu wanifei po omalandulafano aa, opo ngaa tu laameneni. Sondaxa yonena, efiku lovadalwa vomwedi Auguste. Tava pandula nokuhambelela Kalunga. Ope na vamwe va tuma omapandulo nomahambelelo avo koshinyanga sheongalo. Ovo inave shi ninga ohatu ti tumeni. Otamu dulu yo okutuma kevalulombaanga leongalo lonomola 605427509 kombaanga yotete yopashiwana kOshikango. Omaingido aa ohatu a tumu yo komapandja aeshe eongalo notamu dulu okukufa ko onomola yevalulombaanga leongalo letu. Eengalo Ongalo yOsoondaxa ya dja ko Pohaingu, ongalo yefiku eedola 420 niifilingi heyali noshipenifa. Okwa li ku na eshasho shasho eedola 164. Kosina ova Kahenge. Eedola 48. Eedola 48. Omukuve eedola 224 niifilinga itatu. Ofaitumbo eedola 500. Ongalo ya dja keumbo lameekulu Hilka Shikeva kwa ningwa elongelokalunga eedola 33 niifilinga itatu. Ongalo yeshasho twe liningila apa mokati koshivike momafiku avali aSeptemba eedola 81 niifilinga itatu nosipenifa. Otwa pewa yo ongalo ya dja kepako la Ismael Sheehama yeedola 416 niifilingi ihamano nosipenifa, neengalo adishe kumwe ode tu etela 1888 noifilinga ine nosipenifa. 1888 noifilinga ine nosipenifa. Kalunga Tate omuholike, twa pandula eshi we tu popifa nOndjovo yoye yomwenyo noyoshili. Paife otwa hala okuyandja eeshali detu, tu yakulifa mefilonghenda loye eongalo eli nOngeleki yaKristus kombada yedu. Amen. Natu indileni. Omwene, ounene owoye neenghono doye, ouyelele owoye nefimano oloye, nakeshe osho shi li meulu nokombada yedu oshoye. Paife Kalunga ketu, ohatu ku hambelele nedina loye liyapuki ohatu li fimaneke. Aishe ohai di kwoove. Ohatu ku pe ei yomomake oye. Tu kwafa Kalunga Tate, tu i longife pahalo loye. Omwene Kalunga Omunaenghono adishe, Tate omunamutimanghenda, wa kala mo kombadambada nowa hala tu ku indile momhepo nomoshili, ofye ovamwoye eehepele. Ohatu yelula eemwenyo detu nomaoko etu kwoove ndele hatu ku indile. Twa omukumo eongalo loye lOvakriste kombada yedu alishe. Li pameka neendjovo doye nomasakramenti oye mayapuki. Tu pa yo ovahongi ovadiinini have tu hongo ondjila ya yuka yokuya komwenyo waalushe. Tu kwafa eitavelo la yuka neteelelo la pama nohole ihe na oufudime. Tu kufa omaluhodi aeshe noshisho ashishe shounyuni, fye tu kale Ovakriste vashili. Mefilonghenda loye kwafa ovapangeli aveshe va kale tava lele ovanhu pahalo loye, navo vene va itavele eendjovo doye nova mone omwenyo waalushe. Longa yo ovanhu aveshe okudulika kepangelo loye nokomhango yoye. Kwafa ovo va hombolafana va kale nombili nokuholafana, ounona va tekulwe pahalo loye, noovene vomaumbo va kale ovayuki novanaendunge, novatekulwa va kale ve shii okulineekelwa. Kala xe yeefiye, neameno lovafiyekadi novalikaleli, neenghono doingone nehekeleko laaveshe ve na oluhodi, naavo Kalunga Tate omuholike tava lili ovaholike vavo va twaalelwa komukifi wo-COVID 19. Aveshe veshe va hekeleka. Lidilululifa ovalunde ve lidilulule shili. Hanauna po epangelo laSatana nongudu yaye. Kelela oita moshilongo shetu, i mweneka apo tai linyenge. To amena kondjala, to amena koudu naau wokorona. Kuninwa, tu kwafa atushe tu ye mehafo nomelao laalushe meulu, omolwOmumwoye Jesus Kristus Omwene wetu. Tate yetu meulu, edina loye nali yapulwe, Ouhamba woye nau uye, ehalo loye nali longwe kombada yedu ngaashi hali longwa meulu. Omungome wetu womafiku aeshe tu pa yo nena. Tu kufila po omatimba etu ngaashi hatu a kufile po ovanamatimba nafye. Ino tu twala momayeleko ndele tu kufa mowii, osheshi Ouhamba owoye, neenghono odoye, nefimano oloye, alushe fiyo alushe. Hambeleleni mufimane kOmwene. Halleluya, Halleluya, Halleluya. Oye Kalunga ketu a fimana. Halleluya, Halleluya, Halleluya. Lixupipikeni amushe koshipala shaTate Kalunga, nye mu tambule enangeko noupuna tali di kuye. Omwene ne mu nangeke noupuna ye ne mu amene. Omwene ne mu yelifile oshipala shaye ne mu file onghenda. Kalunga Tate na taalelife oshipala shaye kunye ndee te mu tukulile ombili yaye. Omedina laKalunga Xe nolOmona nolOmhepo Iyapuki. Amen. Longa usiku tuya, longa memeneko, longa omutenya watu, nowa kulupo, longa ngekune kupyu, longa kwatalala, longa usiku tuya, itokulusha. Manga okunde fembo, longa ulongele, Yesu sokumbe ngoka, ekukulile. Omwa onkondo doye, lombela longela, nge unomtengo mvivu, tekuyakula. Longa usiku tuya, tango lya ningine, longa kemlongelele, ekulongele. Yesu sokwetelako, sokwekukupita, ngoye unokulonga, siwo oteya. Iyaloo tangi unene vaholike eshi kwali mweuya tukaleni apa melongelokalunga pafilonghenda laKalunga mwene. Atu mupandula vakwaneongalo, atu mupandula yo vaenda eshi mwali mweuya kufye tu dule okukaleni apa melongelokalunga, fye tukalekeni ongulu yOmwene ina omwenyo. Twemupandula neenghono. Inamu sheefa, omwaaluka ngaa vali, fye tulongeleni Kalunga ketu. Ohatu pandula yo mepandulo lowina tate Ndakunda eshi alushe teuya apa a dule okutukwafa opo elongelokalunga letu li dule okufika nokwaavo inava mona omhito yokukala apa. Kalunga ne tu file oshisho tate. Tuyeni nee moshivike eshi nomatumbulo okuliuda kutya ofye ovayakuli vovanhu vaKalunga. Tuyeni nomadilaadilo ao kutya omunhu waKalunga keshe na kale okwa tya ngahelipi, oye omukwetu. Notwa tulwa po fye kefilonghenda laKalunga keshe umwe noshinakuwanifwa shaye a yakule omunhu waKalunga ou. Kalunga ne tu kaleleni hano noshisho, natu ka uhalei po nawa naJesus.